Hey, yo les potes, j'espère que vous allez bien. Écoutez, dans l'épisode précédent, on avait terminé le chapitre qui était lié au passé du coup de Toshiro et d'Erina. Donc on a vu sa transformation, enfin transformation d'Erina en Persona. C'est un truc qui était vraiment assez vénère et assez cool, je trouve. Et du coup, on s'était juste arrêté avant le prochain chapitre qui, je suppose, est le dernier, vu qu'il y a encore un dieu chelou qui a pop de nulle part, là. Et que on va lui péter la gueule, voilà. Donc je sais pas combien de temps va durer le dernier chapitre. Je pense qu'il sera assez court, comme tous les derniers chapitres en général dans Persona. Et dès qu'on aura terminé, on enchaînera avec le DLC, en espérant qu'il soit pas non plus très long, parce que il y a P3 Reload qui arrive. Ah, et aussi mon chat qui me dérange. Tiens, va jouer ailleurs, un ami, s'il te plaît. Hop. Voilà. Et il marche pas sur le clavier, ça m'arrangerait aussi. Du coup, on est parti. Allez. On va arriver sur la lune là, c'est pas possible. Lui posant la question sur place, c'est bon. はっきりしてないのも問題だわ。そういうことでしたら、私も微力ながら協力しましょう。当然、推測も交えてとなってしまいますが、ある程度の情報はお伝えできるかと。私も、あれがどういった存在であるか探り続けていたのですが、言うなれば、人の心に普遍的に存在する、とある本能が形となったもの。それはかつての悪神のような、かつて人々の怠惰な願いから生まれた統制の神に対し、サルマエルは、そうですね、遥か以前から人類が普遍的に抱える感覚、傷つきたくない、苦しみたくない、死にたくない、いわば人が無意識に抱える痛みからの防衛本能、無意識の海の中からその本能が形となって生まれた存在とでも言えばいいでしょうか。痛いの絶対嫌だって意識が擬人化したみたいなもんか。それだけ聞くと悪いやつっぽくなさそうだけど。時の流れか、人の心の本質の変化か、いずれにせよ痛みを遠ざけるという目的のもと、かの者のありようは変わった。信念を貫くための戦いも、夢のため歩みを進めるその意志も、全ては痛みへとつながる愚行とし、それを排除すべきと考えたのでしょう。かつての悪神、統制の神と異なる点があるとすれば、あくまで危険思想を持つ一部を排して人類を守ると考えていることでしょう。本人にとっちゃ人間を守るためにやってることなわけか。立ち悪いぜ。逆に言えば、人々に痛みをもたらす危険な存在は全力で排除するということか。これまでの言動から察するに、おそらくは。やべえ、ちょっとこんがらがってきた。つまり、多分だけど、サルマエルの目的は人が傷ついたり苦しんだりしないこと。そのためには危険を冒して何かと戦ったり頑張ったりする必要はない、そんな風に考えたんじゃないかな。けど人が人である以上、何かに抗って何かを変えようと立ち上がる人は必ずいる。そういう人たちの意思を危険思想として消すのがサルマエルってわけね。危険思想、言っちまえば何かに抗う変革の意思を持つ者たちってことか。つまり今回で言えば東四郎がそれに当てはまるって感じか。そうなるでしょうね。なあ、彼女の描いた絵が非常に興味深いな。もう好き。触れてもいいか。そういうのは後で。ひとまずこんなところか。
サルマイルについてはなんとなく分かったが、この場所はカスカベ島城、あなたの認知を基盤に作られたサルマイルが支配する精神世界。もっと簡潔に言えば、あなたの心を折るためにあなたの心にサルマイルが作った異世界、そんな風に表現しても差し支えないでしょう。僕一人潰すために随分手間のかかることをやってるな。本来ならば精神にのみ介入することでその意思を排せてはいたのでしょう。ですがあなたはその支配に抵抗する力が芽生えかけていた。抵抗？そうか、ペルソナ。その通り。ペルソナとは自らを支配せんとする事物に抗う反逆の鎧。怪盗団がそうであるように、その力を宿した者への干渉は容易ではありません。僕にもそういった意志の力のようなものが芽生えていたということなのか。何かきっかけのようなものがあったのであればあり得る話です。最近でなんか思い当たる節ねえの？意志芽生えたぜみてえなの。そんなアバウトな。うん。あ、やるんかい。去年の末だ。以前話したように僕は父の不正を告発するか悩んでいた。そこへ君たち怪盗団の電波ジャックだ。驚いたよ。僕が父への反抗を悩んでいる時に、君たちは国そのものに自らの信念を示した。そう考えた時、僕も負けてはいられないと思ってね。結果としては言わずもがなだが。可能性の話に過ぎませんが、その時かすかに力の目が現れていたのかもしれません。当然それだけでペルソナが目覚めるわけではありませんが。なるほどな、大体読めてきたぞ。だね。つまり普通の人に対してはその心に勝手に侵入できるけど、抵抗する力が少しだけあった東四郎はサルマイルの介入を防げたってことだね。絵の癖がヤバすぎて混乱するが、まあそうなるな。けどサルマイルからすれば自分の力に抗えるほど危険な存在ってことになるから。ヤバそうだから何としてでも潰してやりてえってことか。そしてその時、僕の変革の意志を抹消し心を支配するために生み出されたのが、そう、それがこのキングダムなる異世界です。あなたの心に眠る記憶を利用し、その意志を排除しようと試みたのでしょう。いつの間にか僕の心でそんな侵略戦争が行われていたとはな。ですがサルマイルの侵攻に対し無意識下でも抵抗が行われました。その最中、カスカベ東四郎の精神で生まれたのがあなたなのでしょう。私がサルマイルが支配の象徴として記憶の中の人物を利用したように、カスカベ東四郎の心の中にも革命の象徴たる人物がいた。それが夏原先輩か。心が侵される中であなたは無意識下にて彼女を生み出し希望を託しました。すなわちサルマイルがつまんとしているペルソナの力の目を。つまりこういうことか。サルマイルは東四郎の力の可能性を潰さんとしキングダムを作り上げた。だが東四郎の心も変革をなす象徴としてエルを生み出し力を託した。革命軍の戦いは東四郎の意志を守らんとするための抗いだったというわけだな。お、やるねフォックス。俺も負けてはいられない。なんでおめえも張り合ってんだよ。でも怪盗団が来るまでひどい状況だったし、抗えてたかどうかはわからないけど。力の片鱗があったとはいえ、それはとてもかすかなもの。サルマイルの進行を防げずとも無理はありません。ですが
どれだけ心を責め立てても完全にその意志が朽ちることはなかった。しびれを切らしたサルマエルが行った最後の手段、それがカスカベ東四郎、あなた自身をこの異世界へと落とすことだったのでしょう。そして婚約者、父、偽物の僕自身、あらゆるトラウマを使って僕を追い詰めた。心を折ろうとしてもエルがいてラチあかんから、いっそ本人に直接言ったれってことか。てか人の記憶使って散々メンタル攻撃とかやってること、陰湿すぎでしょ。まったくだぜ、何が人々のためだよ。ça va pas là. けどそれもうまくいかなかったみたいね。quelque chose se servait des mauvais souvenirs de la personne pour le torturer. 相当に追い込まれているのは事実。j'ai plus ce que c'était. あのように姿を現した以上、奴も直接決着をつける気なのでしょう。最後は真っ向勝負。Stranger Things. Voilà. La saison 4. Je suis encore en train de chercher, mais oui, c'est carrément ça en fait. 簡単に言えば、そういうことです。駆け足で話を進めましたが、じきに目的地です。また到着後にお尋ねください。引き続き、分かる範囲でお答えしましょう。ありがとうございます、ダベンタ殿。要は、相手はまたおせっかいな神様もどきってことらしい。一筋縄じゃいかねえだろうが、それで引き下がる我が輩たちじゃねえよな。No, mais il va falloir expliquer un peu quand même. それでは、やめて、personnage aussi。皆様、まもなく目的地へと到着します。準備はよろしいですか？ Justement, non, pas spécialement. Bon, techniquement, j'ai quand même accès à la Velvet Room. Avant de partir pour la bagarre, quand même. Le ski va très bien. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. T'arrêtes de mettre.Cassé. 無事到着しました。ça a pas l'air de la ça dérange plus ça. ないんだけど。世界が三回転したな。視界がぐるぐる。すまない。何か袋を。とにかく敵の本拠地につけたみてえだな。この先にサルマエルがいるのかな。ええ。ですが。おとなしく歓迎するとも思う。準備は万全にしてから挑むの。Ouais, mais je veux me préparer, moi. J'ai besoin de souffler, moi. 残念だが、敵は目の前だ。体調を回復させてから向かうとしましょう。Ah, justement, si on peut se préparer, ça serait plutôt cool, là. Bah, parfait. Ah, la belle Velvet Room, du coup, là. Bon, bah, adieu le blanc, hein.Il n'est pas resté longtemps finalement. Ok, bah écoutez, moi je vais me préparer les compétences, les personnages, tout ça, et on se rejoint juste après. Allez, c'est bon. On est équipé, on a de nouveaux personnages, on a de nouvelles armes, donc du coup, bah c'est ok. Par contre, j'ai plus beaucoup d'oseille. L'oseille, elle est partie en deux secondes avec les fusions et la boutique. Bon, allez, on va y aller, hein.Voilà. Toshiro et Erina. Alors, lors de la formation de groupe, vous pouvez toujours choisir 3 unités en plus de Toshiro, Erina comprise. Ok. Quand Toshiro utilise une compétence, Erina se transforme en Ernesto, qui a la particularité d'être invulnérable à certains effets comme les explosions. En outre, il partage les effets de soins et d'amélioration. C'est-à-dire. Ah, quand les deux sont sur le terrain, ils partagent les buffs en fait. Ok.Où sommes-nous? L'ambiance est angoissante, comme vide. Et même ces rouages paraissent léthargiques. L'air est si lourd qu'on a du mal à respirer. On doit être dans le ciel, bien au-dessus du niveau de la mer. C'est donc l'antre. Tout porte à croire qu'on est dans le royaume de Saint-Maël. Bon, allez. Blablabla. On va y aller. Yario! Où
prend pas les explosions, si j'ai bien compris, c'est un peu bizarre en principe, mais ok. Alors, qu'est-ce qu'on a de beau ici? On va tomber. Ok. Est-ce qu'on serait pas mal? Je sais pas si on peut utiliser embuscade ici, c'est peut-être sympa, non, je pense. Du coup, il a pas de flingue, il a rien, il a pas d'arme quoi, il a juste son personnage quoi. Ouais. C'est dommage. Pas son personnage est à fond, hein. Ça par contre, c'est plutôt pas mal. Mais toujours plus là. Bon, en vrai, je tire là-dessus. Hein. Avec le problème. Donc, pas sûr de pouvoir toucher quelqu'un d'ici. Quoi que, je peux peut-être attirer celui-là. Ça changera peut-être pas grand-chose, mais. On peut mettre en position de crit. Ah, il monte carrément. Ah, il y a une échelle aussi par là. Bien loin. Il reste plus que deux. Ah merde. Ah ouais, du coup j'ai mal. Ah merde. Ah ouais. J'ai mal jaugé mon bon truc là. Bon, à la rigueur, ce que je fais, c'est que je passe par là. Hein. Ouais, en vrai, je vais peut-être le toucher. Non, je peux pas. Hein. Ah, mais le problème, c'est que Haru, elle a un déplacement qui est trop faible. C'est trop chiant. Elle est forte et tout, y'a pas de problème, mais le déplacement il est pas. Il est pas ouf. Quoi. Bon, la prime je l'ai quand même, ça va. Mais quand même. Quoi. Il faudrait le. Il faudrait Sukukaja auto pour Haru en vrai. T'en vas bien. Alors on a réussi. D'après vous, pourquoi les ennemis sont devenus aussi agressifs tout à coup? Maintenant que Toshiro est éveillé, Salmael ne peut plus utiliser les projections tirées de ses souvenirs. En d'autres termes, ses ennemis devraient être ses pions, de simples enveloppes levines. Ça expliquerait pourquoi il ne se relève plus, ce qui signifie qu'on a le temps de rentrer à la planque. D'après les infos de la Venza, ces rouages doivent représenter la volonté des masses. Avec Toshiro, futur premier ministre, il doit se dire que brider sa volonté découragera les autres aussi. Mel, c'est ça? Pour adieu, il est sacrément mesquin. Ne pas le laisser faire. Allez, tout le monde en avant. En plein du coup, on fait quoi? On retourne à la planque ou il y a directement un autre combat? Non, je pense qu'on rentre à la planque entre chaque combat classique. Ah non, même pas, non, on enchaîne, ok. Bon, j'ai rien dit. Ça enchaîne. On va changer de perso, ouais. Pas trop le choix pour le coup là. Bah écoutez, on va faire. On va faire longtemps à faire ça. Pas faire de doublon, hein. On va faire ça, allez hop. Classico, team classico. Team début de Persona 5. Alors, qu'est-ce qu'on a de beau ici? Ok. Tac, tac, tac. Ça. Lui, il faudrait peut-être le pousser. Alors.
Au meilleur des mondes, on aurait pu faire tomber l'ennemi. Ça peut être grave cool, effectivement. Après, on peut peut-être se servir de lui. Bon, lui, il va forcément sauter et tomber. Voilà. Ensuite, là, ce qu'on peut faire, c'est que avec Morgana. Ah, mais. Ah, attends, si, il y a peut-être moyen de faire un truc. Alors, hop. Il va voir là-bas si j'y suis. Voilà. Du coup, Morgana, il passe par là. Oh, putain, je vais me faire un bloc là, presque bientôt là. Parce qu'en vrai, regarde. Imaginons, je pousse. J'arrive pas à le toucher ou quoi? Imaginons, je pousse lui. Ah, merde, il y a personne pour le réceptionner. Ryuji est trop loin. Ça devrait marcher, non? Je le pousse et Ryuji le récupère. Hein. Ah non? Ça marche pas? Oh merde! Je suis quelque peu déçu là. Ouais, je suis un peu déçu là du move. Je pensais que ça marcherait mieux. On va voir là-bas si j'y suis. Est-ce que on prend tout le monde là? Si je me mets là, il y a peut-être moyen. Là. Ouais, parfait. Bon bah c'était vraiment tranquille pour le coup. Trois tours. Hein. この雰囲気、明らかに何か出そうだな。あらあら、またノコノコと来たの？C'est pas la voix de Marie ça？この声は。Ah bah si. Oh non, ils vont nous faire comme dans Persona Q 1 et 2, faudra se refaire tous les boss. Ah bah sauf que contrairement à Persona Q, on n'a pas une team de débiles pour one shot. Kamoshida quoi. Shadow Kamoshida le retour. Hein. Exactement. Exactement. Ok, bah écoutez, on va se garder ça pour le prochain épisode parce que sinon ça va être un peu trop long. Surtout que le combat risque d'être long en plus. Ouais, on va faire ça, ça sera plus simple. Ça, on mettra ça dans notre épisode. Ah, c'est peut-être en plus même pas le. Ah, si, c'est le même terrain que dans le mode histoire. Bon, ça doit être le même fight, je pense, mais on verra bien. Allez, on se revoit au prochain épisode. Prenez soin de vous, prenez soin de ceux que vous kiffez et amusez-vous bien. Ciao, ciao!